فعول، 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 فعول. متقارب غير يا شيخ. I ga taxu n ga simme duniya xibaru, duniya liŋe fe, duniya xote. Wallahi duna mali ma xote ŋende Cheikh. I ga taxu n ga simme duniya xibaru, duniya liŋe fe, duniya xote. A hammin ga benni, a sinon ga benni, gajan punce duro, duniya xote. Wallahi gajan duro de Cheikh. Haranga ma kiɲe sere ya. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، فيا إخوتنا وأحبتنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Wala sitti ke da mancu ku ɲi ma tere gandanu ɲigundi yaxaru lemunu xiri su sere dallanto sere xaso. Da Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala. Allah gana hammira hinu lagani jara o junubunun da xa xallu ayni buruxa o golli siru xa golli siru ayni raga. Do da xa xannu horo baka imme no hurun nema na watun ton dema sahayi. O da ɲaga, o da ɲaga maxa Allah tantoxonun cuho sire, sere sugati ondu wida. Ya Rabbi, ya Rabbana. O kunti kama nutu, ondi toxo nutu, ondi jammutu, ondi dingira nutu, i hajun ku jaranden cemben todi. Xa Allah nke ŋa hoho toxonda jammunda dingiranda ali halantu. Hammi kebe gay an ŋa tu, kebe raga bakkay an ŋa tu, nda ɲaga Allah yelli sere suga tondu wida yella ngana kamme a kaman pammin jara ɲa saha hammiya ba. Tambo hammi yani ba, lemme hammi yani, yaxu hammi yani ba, kayitimpi hammi, kompompi hammi, kine tora hammi, yakke tora hammi, watti hammi, taxallemmo hammi, adi xoxono ɲangaja hammi, yella ngana su jara lew, kinantanŋaxu hammi, yella ngana su jara. Boranta sona ke su xallen ko bane, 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 ken ba ɲano maxa, dari sumuma ɲa, kebe suga duwawu litini, Allah ga yingini, o ma bara de, oranta, hoho xallen duran konno bane, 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 bane. Allah watu kebe ga ngandi yan noxondi. O gana benu xallen ko, kunkum bayana ke tanda Allah gana kiti, benu xallen na ŋunone enen kamma, ken bay takke moxo ɲa, xa anniye ke duwa ngen na katta suwaye lew. Ke jama ga moxo be, an gana ti be nda ti denge ɲa di bunu, mangana ken durango. Ke gana ti sirime ɲandi xini wuri, gana duwida, mangana ken dur, ke gana ti ro pali ɲana me, gana duwida. Ida prisile lambay wo. Jama ga be ni buru, lenki tarata. Imi ni lagaren dammondo kabu. Hijiriya nga 1041, a ga gemu janvier xason 14, 2020, o ga taxu 20 ke si o jabinden kam, o billa garno ke si o jabinden. Tambihu ŋere, a yaxare go ga ritina konoda. Nan tona ken digamen londi katta yaxaru kuyi tirindinde hede. Ati yaxaru ku saga ɲana ke ay sasa. N fata wanu ku, i ga na noxu be tirinka, i na xu saɲa video ma, i na ro i estatinŋa. Surtout a ga na ni n ga da kesiyo be jaabi, i ga ti nanti kun ga jalle maɲa sommenni kenŋa. I na xu saɲa, i na non pakken duran kutu, i na ɲa video ŋa, i na ro estatinŋa, na kama ɲawa saxutay. Bo ke video kutuye, a do ke sehe kutuye, soro nan xawa ni moxon tu kedi. Hangane seren digamen ŋuttu na sanki, maxa digamen kutu na xanendi. An ke nga tu nanti noxu be ɲi noxu burenŋa, an na non bane ya kutu an na sanki. Keni na fitina ɲa sanki ŋi ɲa ɲaxen kam. An pasunga noxu be video ke hakke mbana, an na non bane ya kutu an na sanki. Bo an ga tu nanti no ɲani problème ndingira, ken be ti golle. Ko misali kille kamma ke hakkati baga da wari. Yogonu gadi ndari sego kutu. Na ɲaxo video n xawaramma, nga jaabi duwa sugen cerana, yarhamuhullah, Allah gana hinne. Nga da ke suge sere xisa be noxondi kundu. An gana ken xisa terinka, gella ɲaxa ɲima bogu hinne, hinne sabuma. O ga daga yaxaren puttun katu. Yaxare ke hutu katira ke moxo. O ga daga na keta, hutu kenan kati, na inda gi ŋari ndingiranŋa, yaxu ke halle demuwa, yaxare ke ga fati moxo be, an gana kundari nga ŋunuwa. Xamari, ida kencu kutuba kadi, ida ga suge ke arondi. Setan ke xara wa me ŋa munda jonkon day. Vidéo ke su wari yiti. An na soro na maxa daga simma, ko woni baga sugu xahuwa. Na ro ndi digame ke be no ŋa ke ɲari yiti. Ke hayna seren pi bure ɲa sanki, ke moxo ma ɲa. Yaxaru ku yogo hay kemme ɲa kamma. O ku gana question be jaabi, haralante ne ɲa somme ŋa na gemu, mangubu do, Allah wato kuma ko nan to na hayba. Maxo digame ŋutu an ga ru nan ŋe tattinŋa, nan dangante ne ɲa wasaxunu dayi, walla an gubu do, ken peti gollay. Ken peti sere su na kera ɲin golla, o kuma taxu yere nan to na sere hayba sere da. Ko an ga jalle ma nan to na hayba nda mbu tembure, a na haram yelli Allah ganta ken ŋa nero yonkindi. O ku taxu wata, o na ga question nu jaabi, o tuwaxun pakke, o na ga kosaye, o tuwaxun pakke, o na duwa, xa na duwa, o na me dema, a ɲeme. Sere be kinu ŋa sankinde ɲaji na sere ɲa hiburen janke, geti ken bara mun de ɲa. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Allah ma ke ya ko. A ga banga be sere su ga ken dabar nan ma hatayi. A ga banga be an ta kalla ŋa haybene. Ɲa ko nan da kunu de. Tayib. O ga hobe tana konno question wo jaabinden kane, axe yogo ti kabu ɲaxare mankara bore a ray, a ra kaba ken kane. Mankara ke da bitta nan cage na bitta, yom fay da kumenu ɲa. O ga na kumenu londi keta. Be summa gati moni xalle ke duran londiya. Nga yo nga kebe konno nga duwa suda. Ken ba su xalle ɲa, ke nan to da ga bugu medi xamene. O ma ga bugu medi de. Ali hada ku mo ku bane koti ya leta. O da Allah ɲaga jalla wa yalli Allah gana imman kana mo ke aga ya kangana sagidu baga na toran loxo. Tayib. Axi tana wuri nga sakka. Terasun kam. Ho ho ma to nan kan kay. Patti atala xolle. Jawara lemme ɲani. Mungu toxo ke. Bamako. Mali nge ɲana ti xaramo. Jagana. Ya hay Bamako a kundu di ma gari gelli gelli soxuba i ga taxuni ma kamma. An jaharat nan ti remme ɲa he taxuni kamma. Surmu ɲa hay, mana koma ɲa nda simma. An da ho xala jagani da ɲagati Allah, an na ro siddinŋa, soron na duwa imada. Yanga tu kui keme kundu sasa. O birise minna keronde. Aray kembe nan dinna ke jawara lemme hasaga kembe de, ma ke jawara lemme ma wariyo. Nga man kembe tirindinde nduran ko, mbada man ka wariyo. Xa kita yun koto me hinne ngali halam mo na ke hay. A ga message ɲamana, i gabu ɲaxare. Wallahi, o ro karin ka do me. Message, astaghfirullah, message me, a di kiri appel normal ɲa yi. A ga du fana diga munno, a ya kan ɲenum bok. Da Allah ɲaga amma da jalla wa ala. Allah gana ma saga jamanga sa anga Allah ma. Amma ni kome ɲa yi, an ɲimme ni kome, o ga ni kome, watten ni kome. Allah nda gesu mara jalla wa ala, Allah imen to ni gere. يقول تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Allah ɲaga jalla wa ala. Arna ma kilun jaga gaddai, la ilaha illallah. Arna amma sahan jaga gaddai. Arna ma saga jamanga subhanahu wa ta'ala. وكن لطيفا بها في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تني. Allah sahanga moxo ɲaga tandunga unga. Annaki yaxi ma sa andanna saga jamanga. Yalla nganta kiɲe kima ayiti kalle de Allah. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر. Allah sere su ga taqwa tende gen islami ni gonna yaxare. Ale mini axirete, jinna ŋa ti, fata ŋa ti, kilu ŋa ti, Allah sahanga maxa, illa ngani saga jaman noxolle. وقد أتيت جنوبا لا عداد لها، لكن عفوك لا تبقي ولا تذر. السؤال الأول. Question hana be ga yere. A ti bada ma jeni abadan. Igo igo jarabe ya ni mundu ta gabe. I ga na daga dingira suyi, a na di batte ɲa. I ga daga birinu ma ga bone na du koyya koyi ma ga di sara mo xobe. Allah ga yingina ma kiniya. Ken ko tari ma gi kompe ɲa na gonde xuri. I ke ga tunu ken da ni aro. A bore ga di, i bara maxa, a daga. xallawatu a ga daga, i da janaban ke ɲanqi. Yani ho bogiya, i da janaban ɲanqi. Bon, ke su be gi maxa sasa wo, yugunu ga tini Alla wa yengini, wallahi mbada majeni, i xara wa kemme konno ba? Aljawabu na kanda jaabi, pourquoi an ga da ke go suturi, xa ga kiɲene ma yere ko, ndi ke an ga ba kantan karna ga yaxaru wa. Sere ndi moxo ko nan ɲani tahana, an kusa liŋay. Hara ga mani kita, xanda liŋay. An ga na jaabi digan xoto, digan toxinto, a wala da mbattenŋa, keran maxan kompendi kam moxo, nda dirngene ko dehena de. A katu sagono na lan kompe ke di kam moxo yi mehna. A da tuwa nan gi hari gantan kitta, an ta bure ke ɲabiniya, an ti haybana. Nganna hayba galle ta hala ke wa ɲana, an ta ɲana. Xama xa takiniya, nta ke sangeji de, nta ke sangeji de, mi mata amanya, an na ke mugu ti mi mata amanya. An baga kille ɲa kinayo. An ke ban moxo konno, a ga hay moxo konno. Yugunu ti hinte ɲaane, i nta tampini, i nta yagunu, i nta kanna, i na Alla wa ujure tayiro wandirindini. Mi hajun kanjiro. An da kille mu ɲa kaman kane. An da famu de. Golle hedi ke abadaga. On tan killi nan tan ɲeyi xa tuubi kata Alla. Wa an da killen kini igonŋa, an da sagondanduwa, ma ɲimme, ma hoga bakka ɲimme. An ga da kebe ko nanti awo, benu ga kuno nanti wallahi madama jeni, est-ce que an ke lawa kuno na ba? An nan kebe kunda an ga da ko, amma jeni, xa est-ce que jare wa ke ɲimme ma terengan kuno nanti wallahi madama jeni? An ga tu nan madama jeni, kuruta, jare en day nanti mangan kuno. Wa su'alu thani, ke su hilani ɲa hayra kun, akhuhu mata fi tariq al-bahr. Yugo xone ɲan fati 2011, 2011, i ga daga na jingille ke, nde suma fi kumba gudu Mauritania. I ga bato, i ga kata Espagne, keta walla Italie. Tibabunu yogonu bato, i ga bato dinkandi tangano bato. I ma i kumba to lemme ke wari xusa daga tambo. I xusa kara. Wallahi nta walla, i ma wari xa, i ga na wari, nasarunu ku tangano ra sere gabe gabe raga, na sofe bakka jike di, bato lengu muku, kalla ga na di sere nta dinga toko ke beri. A toko ke ɲa no gondi axi. Bo keta, ya ke bato ke xusa yole ke i kara, nga tumi da diya ɲa tuga ba ko, i da ho tuga, ya ke miliyo 70 ujume ra ke ɲa tuga. Bon, i ke i sarno billi su wano. Axi gungana di ga saxe habe soro sikki. Axi yaxaru sikki a di ga ga saxe habe. Haba tugunne axi ngen nan gaba. Ya Allahumma kitawo axinu ku rono kappe sarno ku hilli ke na bure xendi yaba. Ke na bure xe ɲani hina ba ma xe he. Gelli xe nganani pappandu mammancuwa honi ba. Parce que ono ko pappanda gasinu ko al taxandiya. A da ho sobe kini ke yimme yi, a da ho sobe kini gidayi, i ma saxa ga da ho kini mammanga. I ti na ke xalisiya hintu, bo dunantanu be laxara ne. Aljawab, wala tanda jabi rahimallahu akhakum bi rahmatihi alwasi. Alla ga na hinne xa axi ke ti Alla hinne yuruwante, a do silami hunanco lew, sere suli karamoxo. Yogo na kara texen kam. Yogo na kara azda. Yogo na kara abiyon no. Yogo na kara misidin gille. Yogo na kara hiju. Yogo na kara umra. Yogo na kara watten no. Yogo na kara pakille mende. Yogo na kara do xenko. Kallen ta bayni jawa la ilaha illallah sillanterenga. Shanul maniyati shanul lil wara ammama. Mahilatun lil wara bil mawti min niharabin. Jaga sillangolle gunno. توفي الشيخ تفسد عام قد ولد في جشش الرام جل عاقل هازم. Hona tugun nan kara, Alla na ho ga goronne. شأن المنيات شأن للورى عمما، ما حيلة للورى في الموت من هرب. Jaga sillangolle gunno. أين أبو البشر مات قبل من أجل؟ أين الرسول النبي والرسل والصحب؟ Sillan nan maxa ɲa na Cheikh. وصار والدنا محمد نهجهم وقد نهانا وهم بالدين والأدب. مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل فاعل، مستفعل فاعل. Silaame wotenni, wa faniya. O ga hillandi be konna gada axi, ke xas be kundan pa konno. Ke ni xe ɲa yi de. Bo ke hay o diya. Sere ga na kara sere maxa an ga ma tew. An ga na diyan bagandi, a soron na taxandini a xo naabure be ay me ga da toxo, bo naabure ke do hure ke a sabun ŋa. Pappan baane maxa ke wotu ke ni xe ɲa. Xa kulle mu kuna ta, xa kunna ga kuna taxen da ga da. Habe nga na ri xendi hoho gani axi kunni gollon xorno. An baraka da. Ke naaburen xawa saxa sado tummiya. A ga mana sada baane ŋutu sado ngara ke su pappan ɲa xo. Kusa pappan dala ho karama, a do ma manna me fahamu, a na hinu moxon fahamundi. Naabure ke an ga na a taxandi taxandu tummi, taxandi tummindi pappan na here ɲa na saga mamma ŋa. Walla ma na moxon kada, nan di ke tuwaxu ma ɲa di, sasa ke kundu a ni, idal munum pasi tayi, a do ya mamma na yam padi, xa kebe ga ni kaba kuy me, hari xe ga heti ke tani. O, pappanu ku kun na maxa ɲa tan. Yaxaren, an do yaxaren tu ga lemmen jar. Yemmen na toxo a dan noxondi na keme xalisi riti, a na ɲi hari pakkille me ma kini mamma ŋa. Masaxay nanti pappa, mana i manke ɲama hitu hikeli, xo a ra honde ken ken kinay. Matiga nanti a ra waki, a ra taxunu keme xalisi sudi. A na mata ma dangani, ha. Wa su'alu thalith. Keso sikkani ɲa hayan kulle. I kappalle mangana ni i ni sundi kota be. I kinani ke kumana yaxu ɲa, nta dungene jofeniya. I na mundu moxo moxo a na bara. Pourquoi? Tiyampa walla, an kappalle ma ke ga na seno birebe, i na xasu mundu dobe, i ga na ke mundu lenki, i na ke mundu xumbane, xiran ke na tiga xusiyan da bari, a ke nga farlandi, non, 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 non. I ga na mundu moxo moxo a na bari maxa aljawabu jabe, gella ngara ko moxo be kundu wa gani, a me toɲangunde, ma wara bata. Toɲangunde, a do sago ɲaŋoye. Ni jagonda barta, yes. Wono mo kispanjolu nga, yes, talavida. Kebe ga lingi na na dabari, kenya hay ke. Kunna be da kille. An ga palle makiyana farlandi. An ken ta farlandi. Mana ga ndangen bakken kinnanga. Ndanda kenne yaxare ɲa daga na nexundi duwa. Yaxare ga na igon kuma yaxunga. Igo ke toxini a buttuwa. Bali kuma ilimunga. Hangana yaxaren kuma yaxunga. An na kuma ilimun ŋa kenta xoto de, an da nexundi duwa yi buru an da ŋi hakka noxo. Yaxare ŋa masa, yaxare ŋa ba kori xa kiɲe me ta, xa saxu me kamma an na ma, an nan kuru sirono yi halle. Xa kendi be ga sirun ŋa saxanda du yaxo an ma wari. Hindanga, bo hillo an maxa. Ke ba ni ga na ŋa, ngiru ga na nge he ke joppa tirindande ŋa. Nda simma ndu tiniya, an kappalle mangana farlandi kota be, igo kenare kattanga, nan dimi danga na yaxunda bari, an ta dungene. Ngere simma na ke ɲa kono. Xa nan tiya ballanken kota ngin na nganken xa sellante, an jenne, an kana lay, ket nan ta dungene. An bakke ɲana kamma koy bantanta yam pana maxa. An ɲilla sirini yalla gane juru duga nga ke diga me pakkille men tanga. A na gollen paraxu, a ga ma yam, an ga ma yam pamaxa su an pakke ɲanay. A ga na xoto an na xibaaren ke ɲa ŋollu ŋa i na sonne siginda. والسؤال الرابع, ke su na xatandi ɲa hayra عنده هم منعه من النوم. Hammi xote a ni maxa. A di a barati do xen xonna wa. Ima, ken ɲa a fati. A ga ɲi fati ni kota be fati yanda ju. A daga bogi haban kanɲa i nan ti ni de ma lemunu ŋa li de ma itigan kusunu. Xa ga daga na, i haban de be ke, mi haban ka ke, a ma sare i habay, i ma, a ma sare i kinay. A ga daga watten kusa katunon ŋa. A fati. A ga fati ke ta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. A da gina ɲaxaru sikki toxo, i di su ga saxe habe. Bane su ma sabati yaxu. Kundu kundu i sikki su hay taxunu haban ka ke ya. A xa kutoro sikki su kinan kudi wara. Allah nta tini lebu wa ma nongani ke lebu bureyane ya. Awa, kita i ma dange fati moxo a ga daga na masare pappanŋa. Kendi kanu surtout i de mi kuyini ma i kota yogo. A ga xo a ga kori tongono i xaburan noxondi. Illen garani ha battalo. I da tirni i timma, mbe ba papa. A ɲambo ma maxa ba. A ben tellemi. Mani ka diga na bene ke, papa, ay, nan tirni a ta ma ɲambi ma maxa. A ti habe ɲaxa ɲinum bugu. A ga ti lemme, kallen nan xoto ken da. I da tirindi xadi. I ma ga daga na i ka kidi a ma saranŋa. Xori ho ma ɲa n da naxa. Bo a man dunŋe yemun da ga ɲi dagana. Xori ho ma ɲa n da naxa, ga ɲi dagana. A si ha ben ti lemme. Nge ke ɲanpa maxa. Ɲanpa ma maxa gella kara kota. Ken na ɲanti waxundini. Sasa a ga keti kesiyo be gi maxa. Ko i ma Fatiha le keta i ke i ga tampiye be di, ya ga ni ku ga dan ku ya ku ku sikki ya ku ga bu kundu ma na ni ma dan ke golle ya toran nan kiɲe lemmu ŋa ba ke haga dina sama. Al jawab. Wona tanda jaabi ŋa, غفر الله لأمك ورحمها برحمته الواسعة. Alla ga na hinna ga ma i na nema. Tani ma yurwande, a da nema gore, a do silami horen jolle. Alla ga na n paba ga tuga xeeri, a ga yanpan ma maxa, arna yan boda n pa maxa. Alla ga na n xa tuga xeeri, bawo a ya ɲa, a ɲa ɲa sabu ŋa, Alla ra ɲa ɲa sabu ŋa ke, ho ke ŋi na xa bere, amma raga ti yanpa. Naam. Nga hillandi be konnu maxa sima nanti xo xa muskila ke girdo ke, xo xota be ga xa kamma ma kite ke de, ay. Maxa ton simma. Soron ga no xota ngi kamma nan xota ga ne pakkille menta kumma nu di ha bana ga. I ma wara mi abada. Hillandi haraga ne ke ɲa ga ne gede papa mati yanpa. Papa nga yanpa golle moxo ɲeme. وثالثا, sikkandi, Alla da ko nanti, i ga nora ga na toga hobe gollini, ŋiɲe ke daba jukalla. Nanti xo ma ma ga da golle kebe dabari papa ŋa ma ke ɲa xatan na ga kamma ga tampi kembe. Ara kuto moxo ɲani ta, tampi ke dangina ɲa ha ko na ora Alla ɲa ga, insha Allah. An ga gu ɲaxaru ay ni ku taxura sire, ni ku taxura mullu, ni ku jugu siru, no da ɲimme wasa, yella ŋa na sigi dangani gira ɲigun cigira ndo haban cigira. Na papan nan landi ga kane, ti Alla hormanda barake. Yaxari ŋa be yaxum bogu honta kuma nuri habanu na xalben do ke wuruta. وسؤال خامس, ke su kargande ɲa hayere farana gu ɲani maxa, i go ɲani. Farana gu yego ani maxa, i da sitti ɲaŋuni, nka wallu ku bane, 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 ɲan xana jama gabe wadi. A ga yaxare ko wanandi. Gelli sino kargi a do watte ngare, o teri kanda nan xore. Wonari jare Bamako. Anda yesna alhamdulillah, lenki ken nan bazu, waw, watte na ile ni. Ke mo wani tan. A ga duwawu mundu hadama ko ngoda Alla ɲaga ke yaxare da. Subhanahu wa ta'ala na sahana na dana sagidu maxa na saga jama. Watte ke na sankondi bakka hasen noxondi Alla rawada subhanahu wa ta'ala. Inam. وسؤال السادس, ke so tumundi mbayi. Iya xigo yego ida hate. Igo ke di telefo. Nanti sasa i na burun cagi. Bawo i ke man ŋara ɲimmen da ɲaxum bagal. Yaxar ke na français, je crois. I di soron kiri Afrique bange kara yere. Nanti awa, comme i di go ɲaxum bogu. A ga tini na burun cagiya. Futanpon pakke ke kirun tadai. Mani be men hina. A ti ti maxa na buren cagay. Maxa ho sagay hina. Bawo yaxun ga ta hina ɲeme an xanda biyen kutuna de ŋe France. A ga na kun caga ŋa dimma kebe kembire o ga na hutanpon pakken ko nanda an na sagay. A ti yaxare ke ti ken bado sarno kudigame ke. I ke na ro sariyan do to ŋuɲay. Est-ce que sariyan laxe i duruwa i go ke na burun caganay a huttenba walla mi ma duruwa saganay? Al jawab. Jaabe be nga konno. Ngora fo amunu man ya ɲimme ga kori futanpon bakken tu. Korna hutanpon ke wo ba amu hutanpon ni yaxare ɲa xalle de. Yo haraga no so ni garanga ɲa na taxandini. Hanna ke haqqe kini, sarano ni ke haqqe, sara yigun ni ke haqqe, sara yaxarun ni ke haqqe. Tayib, kun kun la do ye xa hutanpo ke me xotte. Ho soben xawa mugini yaxaren da. Aya honi ho, yaxare ɲa honi. A bugu ta yayi. Bon, yaxare be ga kori hutanpon pakken tunu. Kori kellan kittendi xa. Non baga ɲa ko bitam maɲa de, hutanpo ke, c'est pour les femmes, hein. Ah oui, ya honi. Yo. Nga hillandi be kon nanda, an na hutanpo sagana ya, an na sagana ya. Ken do ken da be da kille. Nanti ko an ɲanda biyen kutu walla de nge France. An da ken da bari maxa gemmen do ɲaxaliye ɲa kamma nan tanki nani, an na de nge an daga n karanga no. An ɲa ga ti ke a nan ŋara. A ma ti da ŋara, an ɲa ga tanta ya xulni, o na ke ɲa xilli al khulu'u du maxa xobe. An na na burun jagana ya. Ko toujours nga konno français, français xanne ke. Si tu m'oublies, d'accord, mais il est où mon hutte? A hutte mbakka. A far ke lagana ya ga nan toɲa. Yigo ga na yaxare lagana toɲa na, toɲa na, toɲa yaxare gori muɲini, a mani festa di yaxu mbagandi, ere pakkille men ta yigo nda. Xa yaxare ɲaga ti jelen pili. Qu'est-ce que t'as fait? I ma xiɲen fe me jelen pili, d'accord? Il est où son hutte? Anna hutten kinna ya. Digame doron mantari. An baba do digame ke kenna maxa marasa. A futtan pompere anna kinayi yella gana yampare. A ga ma yampa ken ken cu anna huttan pon sagana ya. Wa su'alu sabi keni ke so ɲerundi ɲayi. Tazawwaja mra'atan fi Faransa wa dakhala biha. I da yaxare wa yaxi Faransi ro tayi. A sayi na le ɲaxari mbane. A ga sare tan a ti gedi gollon koro a di bagandi ko ben. Kayiti xanta hari maxa. Rendez-vous ŋi maxa préfecture. Marasin xaso, ma di maxa en 2020. Dans 2 mois, on va dire. Même pas. Yaxaren bagati mbogi kompen toxon. I ke ken tano nanti kesi wode, i duwawu murni ya ta. Jaman na duwi de, aljawab, o duwanna. Arman na wayna nganda. Na hinu ncaga gan xawa dingira be na wayna nganda. Allah baraken da horoma. Iyo, o watu ke amma moxo ko, xa ho ke ɲini a ga pase ando yaxaren na. Yaxaren ngara jaxante a ga sare ba na ti daga. Ani kundu kundu. Ara wa ɲana de. Xa an daga ba. Wala yaxare ke ɲaga ti Allah gella torongoni. Ana maxa ken da baranga. An nan ga durun kita. Yaxu ke men cagi moxon di, demi yelli. An de xare be ga kiɲeme maxa ga len jare me da. Demi yen ɲa de. Xoro maxa tuna woturo butte key, fo bonnoa. Iyo. Yaxu ngana hari bogu wo suwa betu, soninka duru, maren duru, fami duru. Xadi gonde mani kay durun kita. Tubabu ku ke kara ga na ti yam basoy. Tubabu yaxare ga ko nan ni gana ga gana hari hateme. Le tara bi ga tara ngai nan de bana nan oku. Allahu akbar kabir azim. O maxa ke moxo da ban, o na me de male hala moxo nda. Ken da ho torno. Ya ku ɲam bogu sumpu ngano. Ya ku ɲam bogu to alle nga ko ngano. Xaw Qur'an da ke moxo da. Mamma. Allahu akbar. Wa su'alu thaminu, ke su wo segunde ɲa hayere. Ishtadda alayhi amru rizqi. A ti warjaxantu bari ɲankotiya, modi ngollu gabu ni maxa. I di su hitta. I ga ni hitta warjaxantu bari nkotiya. Warjaxantu bari nge kotiya keta. Masha Allah, wala quwwata illa billah. I di kuyi modi yo woy. Sasa ke modi fati. I kuya yuraxu ŋa. I ga tara he, karamoxo ke, ke haqqati de duna kotiya de. Koto, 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 ani hallente wonta imbin kumanga. A ta ti na Suratul Mulk xara, tabarakalladhi. Nimunu ngana konno galli tabara lemme. A ti na Suratul Mulk xara. I ga na kiɲe biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadiru, qadiru ke na dangi kenga, inta ken konno. Ni ga na soran panka. Yo non koti kamma. I ke me ken jage sora ke xara ga ma ti melle ta sikko, soxoba ta sikko do wal jaxan xibare mbatte. I ti billa ga dume na kamma i na tini nan dabari al jawabu na tanda jabe. Wala Allah ɲa ganda wase nga Allah maxanne woye arna ɲa ngoda nda do haju jare. Modi kebe anga kuya anga ta fati arna hinena kumme murundi da no jina Allah to me yollo jurwani jurwani. Nga hillandi be konno maxa gorɲati modi ke dange digame. Ke kuyube kunda gara konanda maxa gorɲata. Nanta an na Suratul Mulku xara. An ga na kiɲe kalimatu qadiru, an na no, an na ken do, man na ga ken toxo. Na ayan toxo, na xotte mbugu aya ga na toxo, mani xamma, pourquoi? Ado, o nta sariya wutu kuyuwa, o nta wutu kuyuwa. Fujan nan cabati Allah kamma, rawayni seytaane ya hamu, na nan cagandi katta modi ngollunga. Amma rangati gella ngadi kitta ta xotalli. Tugi Allah kamma subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Ma goliɲati ke moxo be, dalle ga ma wura kamma. Wa thalithan. Nga heti kalli be konnanda. Wal jaxe ɲuro en cabu ni i gabu. Ho hana bi tawajjuhi ila Allah bi du'a. Sere na Allah ɲaga jalla wa ala. Wal indi wal jaxe na Allah maxa doni ɲaga. Wal jaxe ɲuro en cabu duwanne. Wa thaniyan. Wal jaxe ɲuro en cabu bi taqwa. Allah kanne. Sere su gana kanu Allah, Allah tina ngar jaxana dingira be an ga nta ɲana xala. On kan Allah wal jaxe nari. Naam, sikkandi, sabu sikkandi sadaxa. Sere su ga sadaxindini, Allah men da, Allah men naxa handi, yani kuyindi nan xaku. Sabu naxa tandi yaxu, sabu karagandi hiji no umra, i sabu nun nan gaba, wal jaxe ɲuro en cabu maxa tar. Wa suwaru tazo keni kesu kabundi ɲeyina Faransi di kine gili 2007. Kayitunu ŋi maxa, kine ke ma dunge i ga goliɲanga. Location xa be ga ni a da wuti maxa. Fo xa nti soron maxa Afrique banŋe. I ma ken du xoraxu, i da xanun daga bogi i ma yi kina ma duŋe ken xayi. Lemmu karage ya ni da maxa. Lemmu karage ya ni da naxa. I da ko soron da benu gan xawa sehena da xa hari bi kori hi bakkadi. Yayi Faran jambunu saison 10 yaxare ɲani, i di ma me wari. Aljawab. Wona tanna jabe wala Allah ɲaganna jalla wa ala yelli Allah, illa Allah gana ɲanda anda mana me wari karama jawaye kille kite kamma. Wa thaniya, hillan dangana hinun ko moxo be gelli kundu ɲaganani. Nki kawanten ŋa soro yogonu benu ga ti na mare lagana xotondi yaxaren kamma moxo bu Europe noxo, walla downtown noxo. An kin xawatu fanka be ga yaxaru maxa Faransi noxondi, Espagne noxondi, keda Europe noxondi ta. Ke yaxare ga maxa ɲa yaxarin jabarinde, kunu yaxarin pakilande, yere wuru yaxare. Gambi a ga la hi kebe a hada barni. A goriɲanga Allah nta ho ho bakkadi. C'est vrai, yaxare gollen xibare. Kine nga ma dungi amma xa koliya. Yaxare na hanna kine ɲa. Ma kempe. Masha Allah, xanni mena ke hay. Anni mena ke hay ya de. Yaxare lo halle France. Aka hitunu nga maxa. Kine ma dunga ngolinya. Tayib. Amadu ɲi holla kesu kinnayi, a da location xaragay. Ken gana ɲa ganta ho kinna ɲa xasun kalle su. Yaxare ke xa hajun ke ne xibaru yogono wa, a gan xawa ni mundu. A soronga Afrique yere i dambindo, fuqaru ɲani. An ken xarga sikki kunco a soro kulli kenga, est-ce que a ma xawa yaxalle ma xudo hinne do me demande babu di, anna holla ke ŋuɲira, hay holla kille minne. Anani a gana ɲagano holni kitana kunga. Surtout gollu ŋadi, yaxaren laga kunda barini, ani sariyan ba suntidi. Xa yaxaren toxo kundu, l'occasion he, an ke ŋa goliɲa. Amadu yandagi ma xa wari, kayitunu xa maxa do Allah naxa, ke ma ɲa partat, ke ma ɲa kartat tangani. O xa sanda kartat talagaru ɲana partatta, an ɲa xegaran daga bogi mani. A ganari xa da me fahamu, an na kite kille ɲa ŋa xa da honne. Mani fono ga da ɲamari nan da an daga bogi mayi. An daga bogi mayi, ken kahini sara batte ɲayi. Na ken toxono, a gana bar daga na bogi mayi, ken kahini sara kute ɲayi. An na kabanan dan ta daga na, ken ni xembiran dangi dana toɲaŋunde ɲayi. An ke ɲi mero adu ne key, sino 10 an kay tunu ŋam maxa, an na kan darna ma wari, Allah wada. A ga mani mayi de. Sere maxa sere killi hindi hoy, kebe an gas nan dan ɲi meranta wuttu. Amma hobe ga no ga tanna wara na ngolinya walla manna location do maxa, gollu yugunu wadi. Europe nu sasa. Yaxare la kulle bar nan tawa torno. Hillandi, yaxare ke na toxo kompe, na ɲi kompe ke no ni fo fo ndara kompe ke no na ɲi taxu na ɲi sorne wankindi ni xasun kalanda ho ho walla. Bilte he, resa he, location he. A xoto ɲani de, o gana tongun ko men. Wa thalitha, sabu sikkandi be o ga tanna wara ngolinya, arawa ɲine. An ga ma ke wara ngolinya, Allah nta sikka da xibaru yogonuwa, a ga kummunda. Naxattandi o ga tanna wara na a na ngolinya, parce que a ga na pare Allah nta kabana. Ke ga na ti golinya ŋa sobe, sangen na ngirno sobe nalli. Ko yaxarun ga tini, jaga jaga sobe ni, wala kuda zimma sange ni, wala jaga jaga sobe ni. Ken cobe ga na ra ga na ti golinya ŋa ga na ti ay. An ga problème kitta gan xoronta, a ke ngolle ke problème ŋa. C'est vrai que digamen dari yaxaren golla Europe nu, kara yogo munna hangay, kara yogo torangay. Nanti yaxaren gollen bane he, dunari hala moxo juna kunu ɲaga banga be. Duna ngana hoho wari munna hangay tora, har ke portable, xeeri ngay bone ngay. Yaxaren gollen xana ke moxo wa. Télévision an kompe, xeeri ngay bone ngay. O hay ke waya sebe kundo ga sanke Europe nu, downtown, Afrique centrale, Afrique de l'Ouest nu, oran ke Sahariye, xeeri ngay bone ngay. Yaxaren golle Europe xeeri ngay bone ngay. Xeeri hana be ga yaxaren golle nga Europe ana kilen tumandini himisa gabe ay. Yaxaren ga ne golle ɲanga. An ta xantirni hoyi mbe yo, an ga ma mulli. Lew, a ran tumandi. Wa thaniyan, xeeri hillandi be ga yaxaren golle nga Europe ani sarano ku ana hana yere. Ko gara ken ga be ngare, yaxarun di haban ka nun taga, ida habanu xiri hijunga, ida ɲugudi pasi diriti. Wa thalithan, xeeri sikkandi be ga yaxaren golle nga Europe ana hiju ndabari niya, ado umura jewaye kamma. Wa rabi'an, sabu xeeri naxatandi be ga yaxaren golle nga Europe. Alla ga na duŋe, a gella, gella xa da konpo mundiye ŋa me, xa da konpe kita jewoye de. An ke nda belte, an ke na di belte. A xa suwa golliɲaŋa, konpe kita na jewoye maxa, nan xoto sere baane ga na golliɲaŋa xa di wa xamisa. Fe xeeri karagandi be ga yaxaren golle. A ra wa ɲaana ga na golliɲa na katu kata ga ni duda o kappa luku yeren kunne ga na ri wakati ŋa dire mu i na ɲa kendi i maxa no wayen duwa dari yere. Wa sadisa, xeeri tumundi be ga yaxaren golle ŋa Europe noxondi. A na katu sadaxa nda barni, sadaqatun jariya. Idan ku sadaxanu. Yaxare be ga nda golle ŋa Alla wala warani. A ra wa kiinen ɲimme de mana i gabe maxa gemme ga na ɲa jinaxa. Kiinen ŋarni wakansi ŋa rawa xalisi kinne. Anna ke ka hangitte maxa. A ra wala barni. A yaxaru ŋa. Yo, keni yaxaren golle xeeri be ga, yaxaren golle bone ga be ga. A gabe ɲaani de. Tabi suwano haywita. A ga xam portable ke. Ay tili ti xeeri ni maxa ro bone. An ga na an kine ga na ŋara na ŋoliɲa, an golle ke utiliser xeeri maxa ro bone. Ayan pasa ŋundan nan tinke a xenta gollini, a ga ti gollini ya. A ɲa hay torne, an di ga xamen na giri, a na goliɲa, na birte ŋara maxa, jamuna wi a na kira, wa dabba ga sunga, kemille ga ɲa xanda me famunu. Yaxaren golle, tora hana be ga yi. Farancini noxondi. A toxon xaji de. Yaxaru ku yogonu ga nda hinnene kinanu ku inna goliɲa. Faransi yo su Europe. Europe ani keta, Faransi ken de lak gene be keta, ko ɲimme ga ɲino ɲayita. Xana do Europe su ay keta. Be su wa Europe nu yaxaren kine ga na ɲi golle, yaxaren ta golle ŋa lemmu ŋa ga maxa. Luwasi. Ina ho taxa da ŋa ina ke ɲa ri appel. An ga na goliɲa tayi ga na wari. Yaxaren goliɲa, i gon goliɲa. Taxi abstation nari, miti taxi, Mamadou Sakho, ke take. Tasiki abstation. Ko wuyira ke, i ga tini xana wuyira ke tuga. Kellini a gabe. Luwaye ke i ga nda ho taxa ma, a ga su goliɲaŋa, an xawa, an nan kitte ka hanki ne maxa kenni. Bawo an ke ŋa goliɲani, luwaye ŋa rage na augmenter. Yaxaru yogonu hay goliɲaŋa i ni xa sinum pakini. Har almeti ga na xobo, mangasa i ga na ri, fakitiri, i na koy kine ŋa na sagiya, ando Alla naxa. Tubabun kubenu jamane ŋa ne, o ga na goliɲi hibange, i be luwa ŋa ni key. I kunta ɲana kundu, i na me de mana. Wa thaniyan, yaxaren gollen tora hillandi, yogonu ga kinanun kumana texe ŋa ti ke tabbinde ɲa. I ke na de ya guɲana, ma vikkenin koto. La ila, di mullu ɲo xadi koy. Ndan na ɲaxa ŋa lingu moxo, moxo, xoro moxo mungu ɲaxa lemmo ŋa. Keni golle ke tora ye koy. Wa thalithan, yaxaren gollen tora sikkan liyogonu ga goliɲaŋa dingiranu benu, a na i kun dingiranu ga nta daga na sariya la ga i gollino. Do yugu na ɲime kamma, a na dig walla golli xabila be a ga yi, a na sariya nda kaba, xa malgere tu, a na ko sa dabari. Wa rabi'an, yaxaren gollen tora naxa tandi, i yogonu do turungu ŋa me tunu goliɲankanu kuwa. Turungu, i di na me tu goliɲankanu kuwa. Keni yaxaren gollen tora ye kuwa. Yaxaren gollen tora karagandi yogonu ga xosana sikki kinanun kane murti ɲani ken ŋa de 100%. An taxa kinen ken tere ŋa na law. Yaxaren gollen tora timundi Europunu. Yogonu gu xibaru mugundini kine. A ra wa États-Unis konkono Bamako, walla Tambacounda, Nouakchott, noxu tana, a ma sara kinen ŋa. Est-ce que ken nan xawa? Kinen na mukuwa, walla ga lara wa kasinadi, a ɲa xaɲa honi ke tasi. A na ken da hari ken xala. An ga tu ke yaxare xa ma jigine. Jiran xollen jennen jaga lallen ŋa. Ke ɲa ni ŋa ti, sere su ga di ke tan na ŋoliɲa moxo be, jamu ŋa nda moxo be, kisiye ŋa nda moxo be, a ɲa yigo ba, a ɲa yaxare ba. Arno yomundi sahaba ita. Wa su'alu al-ashiru, tirindi tammundi ɲa ni ke, na hilan jalle ɲa, ila rakan nu filli salli. In xawa nan taxu, i mungu i si kata arakan sikkandin ŋa. Yugu sa timmandi arakan nu naxati kata na su lusa me i ma taxe naxa. I ga duguta i da ba'da katu. Ken jalle na kam moxo, a ɲi xawana qabla katta. Jabe ŋa ni kebe, a ɲi xawana qabla katta, bawo an naxa sindiya xanta torene. Bo na hilan jalle ke, tuwano na konanti. A wara gana arakan nu naxati, a ni lusa me, an da ho torno. Masha Allah, wala quwwata, kesere bane. A ti ɲa bidigi noxo ɲani, birenu keta, soron na ko sari jagundi. I ga na ri, na ko sari xobiya. I ni hajun na i bagasi goyi, ken bagasi lati, awa komben noxo, i sugulan te, i na ko sari, an da di ken bagasi wayre, ay, a ɲeme an da yere. A na wayre ga, ko a ga lati a tagan di maxa, an ga tara boxotay, keta ke boxotinde keta, junubu ŋa i ba, walla marga ne i ga ko. Ama ta ɲanga boxotine. Allah kini ho wayre xabara lati yali i kitten lagande ɲa. Ken, ken, ken. Hari sere nan di sigi na bogotay. Ken da ngana kori moye kitta. Xa yere kunde moye ɲana ken maxa yere kunde arno yomundi sahabay. Wa su'alu li hadi azara tirindi tammundo banandi mba. Tirindi tammundo banandi, yaxare ɲa. A ti safurullahi, a do astaghfirullahi kandi ga sahandenni. Safurullahi ke mani. An ti na astaghfirullah. Astaghfirullah. Walla nan di, yaxaru ku moxo, an ti, aha. Taxawurullahi ko. Ala ke muti taxawurullahi. Taxawurullahi xawru ni maniya. Astaghfirullahi yani. Safurullahi he taxawurul an ti ni astaghfirullah. Na Allah xafari ge timure. Wa su'alu thani asar. Question tamundo fillandin bay. A ti i ni portable ɲa toxo yaqqen maxa. Confiance. I ke portable hondani, hondini yaqqen maxa. Birenu, i ni portable toxo maxa. A ku sene ga koddu loyi i portable ke yi. Kudo, i ga message su xeyini, i ga photo do vidéo su hayini, jaxi a wi walla i me téléphone do, yaxare ke walla i téléphone noxo. I mojo nga tunu, i lagara tunu, i tara kodum bogay. A ti da bogay, xa ma bogay. I da gajatanu sikki. Sasa, harbi a bara. I ke ke yaxun bakke ɲa hay kilunŋa. Ke he modi mani a jabin nuk. Yaxare ke le butiya ken kamma. Na saxuran kutiya, a na daga duran caxuno xuyi. Anta seheni da. Yaxare ngana ni ken moxo di sasa. Anta sehenan da. Anta wini kappanŋa. An gana ken yaxare naxa hankutu. Junubu wanga ba. Aljawab. Wonati jaabe nga Allah kome a do axi fillahi. An ga da ko moxo be gelli kundu a ga ni a ɲaxendan toɲa. A ga ɲamba. A xendaran dangendi. A ra ken dabari de, kusu lew a ra kusu dabari. An da nga sere dangani, an ga sere kundo tunu. Hari suxi kara hinandi xo ando wandi yaxaru wa. No, yaxu, wandi yaxarin kibare heti, kono duna suxanta bonno, yaxuri jam. Soro ko ngano, masha Allah, masha Allah, xa hari yaxarin piga heti, i ku gore. Gundunu wani na maxanta munda ɲaxena ɲingi ko. Aro yini me sere wona me sasi waranga haju xote hay ke. Gundo xote na ɲaganno sere maxaray. A ɲaxe ke hedi sere ɲa, a ɲaxe maxa ke muku. A ɲaxe ke di kame suxe su. A maxa wan tolo ho. Ko dullono an tolo ho nga. A ke nga dungene, an ke na genda bariya. A gan toɲa, a jambe. An ga ra ko na da ga da ille buttanga. Anta sehenanna, anta wini kappanŋa. Gilla gare ya gare kesu dabari do kebe ga da ga wara me ya kondo. Masa ke gare wamunda. Je ne crois pas. Je pense que il t'aime plus. Ay, ne ke hayde. Ando ho wala bari portable nga message ni cu ley ga gen na maxa don puto nun don vidéo nu. Ndan na kenya bugay, kenya ndam butu nan daga seninda. An daga saka kay kahini nga barenga. Ŋa tu. Wa thaniyan. Nga hillandi be konno ga keju kamma axi, kuma na français. An ga tu nan tangana yaxare ke wara nimisiniya. An ga tu nan tangana wara nimisiniya. Nimise ke haya, nimise ke ni moxonu hilliya. A ga na nga munda nga na wara nga nimisini. Nxa da mundayen tibe ɲa mugu an digame ke nanti yaxare ke an ga munda. Parce que an da digamu hilliya kafime, i ra nta gahini me. An ga ta hana nga anti yaxu mbakke ɲa haya ma. An bay modi mbane a jaben do. Hillandi yaxare ke buttanga, bara hoyndinanga, bara maxa, ke ɲaxare naxa hanga jabanga ba. An ga na ke ɲaxare naxa han toxono junubu wanga ba. Sere be ga ke tirini nanti yaxare naxa hangana toxono junubu wanga ba. An ga tu kenda hina ke ɲaxare xollon ta ga yimme. Ado ken digaame kenni, ken digaame kenni soni gon digaame kalle korontan xanne, Qur'ana lemme toxo, la samantan xanne. Wankinda na nga la ganjin tuppi kitte. An ga bala sameya, a kitte nga jindi. Faransi no ko, nanti, ngana bara ke yaxare naxa hana junubu. Ya salam, naxa. Ke hamme ran ke naxa hay. Il est en France. Il a ses papiers, il travaille. Ken ke ni kalle ko, ke ro kundin wani ken ŋa kuma ga yere. Te woye gedi yere. Aha. Sasa gella nimisi ke hay karon billiya. An ga tu nan tanga mun nan ga na wara nimisiniya, walla an ga tu nan tanga na wara na likke ɲa sakkan kamma an ga nimisini, muɲi an nan capay. An na portable numéro tana wutu. Gundelu benu ga maxa an na kullo ken portable wutu. An na famu. Walla man na numéro ke saxun, an numéro ke me changer. An na numéro tana wutu. Kudo, yaxare ke na toxo maxa. An ga na nanti xa ga na bogu me. An toran ɲaana di. Naro ke ɲa de. An ga toxo nan tan toran tadi. An ɲonkin xaranta wutu. An ga kande kebe kundu saza. Ndatini maxa dabari. An ga kande yaxu mbakke kebe. Ndatini maxa dabar de, yaxare ke gollu kuminu an ga di ko gella ga na saha, nan tana kuɲa kamma. An ta sehe nan da. An ta dankunu. An ta kapanga tere nga sakkanna yaxu kiday. Ke ɲaxare garde mana. Butumbi kaw, butumbi, nan ɲinten xurandi, inten xullen pakatinga. Walla nan du xumandi, mi gantanke, a ɲi sakka ba. A xa ke ho gondi, ho wanga, ho wanga. Ke ɲi sakka, hôpitali nga, hôpitali ndoxo, santé hôpitali ke, hôpitali biza, ke ɲi sakka no ɲe. Tirindi tammo ndo karagan, e sikkandi mba. Noxunte, noxo ke ga na xoro sare, ga na tinto birenu sare, ka ke ɲaana xo i ga waseneya. A ga na wase ma kita, birenu jinga bakka yaxare ke. Ke jibe ga bakka i kundu sasa sare en kane. Wala kolde melle ɲamboro ɲayi, xara xa horo ɲayi ba. Ke ga na bagay fo a na wanqi, a na li salli walla, wa, astaghfirullah. Ke ga na bagay, a na salle ŋara ba. Aljawab. Na kanda jaabi, nda tu ke, est-ce que ladandi yaxare sare horenga bakka lemmen careyen kane? An ga tu, a ga yaxaru na kengen tu. Gella ga na i ladandi. Sare hore laga bakka lemmen careyen kane. A ga na bogu tan, har lemmen ga ma sare, a na salle ŋalla. Xa sikka ɲaani no ŋa honne, nanti ke moxo wa ɲaana. Nke sikka ke do jibe ga n xawa xallu ga ti, wa wajaba bi hadin, mungu no xote ke. Xirxisu na ti yaxaran ponke. I ti jiyani a ga bakka war jaxanten ŋa, a sare ŋa na cinto. Si Xalilu Jaabi rahimahullahu salli yi ŋa jabay. A ti wali ahabbu nafyuhu. Digan xawnden ŋa ni kebe, ke digame xatande ɲa, nanti xo salli yi ma wa jabay. Ya Allahumma ken jiyani ke kitaba, ba kun ke ɲa tu. Yalla ga na sabati nan di yaxare. Awa sare horen ŋalla biren lemmen caren kane. A ga na sare horen ŋalla na salle ŋara. Ken ga hega an jokki hajun ŋa ke jinta ho hotorno. Wa su'alu rabi asara. Ke so tamundi mbado na xatandi. A ti na faranca i di kina. I kina yaxarin billandi ɲamundu. O ga ke sine be kundu an xawarni ro tayi. I ta dangani, insha Allah. Allah ga na waga koyoy. Ina mun no sunda ga vacances ke ya, o do ndan do lemunu ku sunda ga tatin no. An ga mer do vacances ga ndar ni ke yanna maxa de gidi maño merda. Iran ta takita an ga ne kapo ino. A ta ran gedi game ke an tushiya. Ke tushiya de, ke digame tushiya nan cageni toro, aljawab. Na tanda jaabe, xoronte ke xibaare walla ma waga xibaare. Waga, waga gumen maxa. Ngene ti ma maxa waxa ga mi kutnaro ke batte. Waga mari yimme hini. Aro yana waga, waga gana irini. Ana buso ɲankin be hagara ko nani an cugulanten ni tanta maxa Allah ga daga na. Walla alan kine ɲa cugulanten ni tanta maxa ga daga na. Setane hay ku, setane hay simme lo ga soro hilli su, ana simme ro hoho yin golla. An ke ngara ke digame ko kundu nan di wa gona ga do me vacances ŋa. Setane hay ke arno an kine in golla nan damba ga suxwa. A ga ga tannan ŋa ni ay. Idallanta kille kappa katta kar. Setane hay ke arno an qayin golla ŋa nan dan taxan ke munda ana maño ke amunda. Xorna xoro xoro ma takini ku. Sakka ma waga xibawo. Tande ko maxa kenta. Wa su'alu al-khamis asara, tinni tammundu karagandi. Yaxare ɲana ti da mugu nanti i go ngani kagu ɲaxaren katu maga tanji, nanti yaxu ke bono. Ke digame sante. I go ndi yaxe ngana gana gana yaxare ke katu maga tanji de, nanti kende yaxu laga nana bonondi. Aljawabu nati jabi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hari ke digame mukken tabe. Ke digame simmaye, a ma ɲa. Na ke digame na ɲaxo a ɲaxen ŋa yi, kigen ŋa yi, matinan jigina hay na ɲaxo a ɲaxen ŋa yi, seren ni yaqqen katuma mbusi. Ken darno hakkile. Golle heti. Annabi ɲimmen ti yaxaren nan katu, amma ga ɲa katundu toxinde. Yaxaren katunde ndarna jikkundu yata. Bas, ke bare kote. Na katuna yangan kata he. Na katuna jogi he. Yaxaren katu dibon xare, kidan xare, mangara in kola lagana jogi. Hoyini yaqqun katta mi gari kittun xoso. Hoyina fo laxe ɲa tekke yaqqe ŋa bane da bane. Na katu maga da du hatay. Saxe xar. Baba, tana ko be wuri. Baba di turiya ba. Ande yaxare ŋa na maxa kare. Baba xorani keyde. Allahu akbar. Ko laxe nde hande. An ba mene wandi wandi yaxare mbane. An ba mene wandi remme mbane. Na ko laxe nde lay. Allahu akbar kabira. Yaxaren katuma ga kanji, xo an bagana kebe ko kundo sasa. Modi, kun ta daga ba. Seren na lemine ɲa katta ma ga kanji, an ga na baga baga. Janu nuta, na kanji. Xa yaxare, ay, ay. Koni igo, kine simme, nan dan nan ke yakke go wale ɲaxare. Simme, ke yaxare haba saxa ŋa ga na kinanga. Simme, an ga le ɲaxaru ɲaxinte ɲa, nan de mun na serna ke ɲaŋiya. Simme, lemmu ɲana ke yaxare maxa, inda mun dangi ma torno hinne yaxare ke di remmun ŋa. Simme, nan dalla wa ke yaxare da, an nan bunay sembey, o na Afrikiya, luwanta yere, fangande yaxare maxa, ya pas de Alassane Sosal, ya pas de Kowa, ya pas de Alassane Sosal, il y a rien, ya pas de police. Degumen gara to ngunda ko ni, almami ngenda hara suruma, hi wande be ni mehina, xa tu nan di Allah rawanda. Billahi, Allah nta korno sero sero, kono horon maxa ɲa, horon jabari. Golle heti kay de, wa thaniya. Nga hillandi be konno, an ga ti nan ti sere ga na yaxare katuma ga tangi, ti yaxun bonno wa lew. Gella ga na i muri, gella ga na an digame ke, an ga do ko nan ti wolinu. I na yaxun bagandini, an ga na sere le ɲaxare katuma ga tangi. Wollu ku, i ga na yaxun bagandi, yaxu ke bonno, i ga na bagandi. Na, i ga na ti wole ɲaxare, loxo ye dangi. O ran daga dugenan doxan maxa, o do le ɲaxare ŋutu. Yaxun bakka ba, ya ho hirame, i da wutu, yaxun ga. Yaxun taxano, yaxun do yaxare ke habalun da daga. Yaxun taxano, duruwa ŋa wollu maxa xa mene nge ali jaganan ne maxa i na dabari. Ko ke no na yaxare ɲa roxo. Na dangindi haqqen noxon. A daga in ti wole ɲaxare ɲaxu, a xembe. Xalas, nge kan ti jaragini de. Sere su ga na ke ɲaŋi yaqqen ŋa, an kalunu ga ɲi le ɲaxaren ŋuta maxa gelli ma duwida. Yo, gella ga na i kuna an ga ti na yaxaren katuma ga tangi nan ti yaxun bonno, gella ga na an ga do nan ti xo sere be ga na ken dabari sariyan da yaxun bonondi. Ay. Kundum be de. Ke masa. Wa su'alu salisa asara. Tirni 16 ɲa hayere. A ti sare France. Nan xoro Afrique yere. I yaxi haba tugun nere ɲi o ɲa. A da kalima ko ɲi da, a hay tengene sino hilli, i kono mo ngono kalima ke. Surtout a ga da kalima ke ko haqqati be. Ken paqqati ga na kiɲe sinen ŋa haqqati su inda mo nguna. En 2018, mois d'avril, a ti dangani, an baba dan cediya, i ga daga mu, i ga dan ɲa. Al jawab. Na tanda jabe. Ama Qur'an da nanti, yaxaru yogonu wa torandi, haru ga na ti roppu be yaxaru fangangi magano, yogonu wa torandi de. Ke yaxare kunda fa maxa France ya. Kinen paga da ke kona. Nanti habe na sediya, diga daga wutu. Ndandu hayni, anni ga hay. Ke diga me hay. Ke diga ngare ɲange, ke diga maɲante. Kini toɲangunden diga be ɲa yaxaren da. Ke diga ya maɲa, ko be gani ke diga ya maɲa, ga maɲa diga mbure ɲani. Allah ken xati wa ghululin nasi husina, kada diga njire ɲa ko soron. Hillandi nga tanda ke diga ya maɲa, fisiri nga Allahu mada haba kene. Sikkandi nga tanda ke diga me diga mbure, ke diga me maɲa, kene yaxare laga na, asono me laga na jogiya. Naxa tandi nga tanda ke digame maɲa, a ro fitinan cabunu. Nke ken tatu mana yigu yogonu munguna nanti hajuro puwawo. Wa khamisa. Sabu karagandi nga tanda ke digame maɲa, a nan xaduye ɲa bakka yaxaren jonno men. Sabu tummundi, a rawa xonnaxundo fitina ŋallan do yaxare ke soro ɲimme naxa. Wa fameni nga hillandi be konnanda Alla komo yaxare a do ngira ɲaxare. Mungono ke xibaare a yi tampalle. A ɲaxa ma wo hamugu daga mbaju. Ho be ga ni ngati an nan daga mbaju, an nan munguno ke. Na toxo ti hara ga nan kina ga ma keme digame konnanda yaxun ke la boddo muniya. An ga da yaxalle musu wari ga da me xasondini re mun cara bane muniya de. Kiyani nga tangana ke muɲi. Wa thaniyan, sabu hillandi nga tanna ke hi muɲi, an na mungu dayi, an na ɲaxo hoho maɲa. An ga tunan talla wada, an ga tunan tangana pare hoho ɲana ke go iro ko Alla wa ɲana yi. Alla da wure kina nga kamma, ke sabu da munga i muɲi. Wa thalithan, sabu sikkandi be nga tanna an na muɲi, an na mungu do ke i na ɲaxo hoho maɲa. I ga digabe ko yaxarun da gan xoto ke. Soro di yaxun da gani ke ji ke sungurumba ke, ke jenana ke. Mange marme ke muku. I da ken ko yaxarun da. Soro di yaxun manu ke di habanu ka. Ngere simma. Kuɲan ko tanken nanke. Sorondi i yaxun lagani sigindi ni manu warti, ni habanu warti. Maga toxada, man naxa soro maxa. Man naxa soro maxa. An ga ma sabari, ha? Na digame ko nan dan kallanta mungunay. Man naxa soro maxa. I ga da maro i ga, Alla dinke. I ga da sukuru i ga, Alla dinke. Ke fuqar lemme ke. Ke fondangi lemme ke. Allahu akbar. Kono ke Allah. Allahu akbar kabira. Sere yigan nan pogu, maxa digama nga hakka de. O ti katunde maɲa xankere simma katunde ɲamba su digan xannu yogo no yaxaren da. Ngana yaxaren katu tugu batte ke amuro ne. Xa digan xanne ngana digan xannu wala ngana kello yaxaren torondi. A da burne. Wa khamisan, hi karagandi be nga tanna munguno ke xibare, banke nga tunanda an baba manjeli. A gembe ya ko na watu nanda an baba manjeli. Donc ara bogo tayi de gamba junga. Bogo jinda na ngew ma takini. Wa sadisan, sabu tumundi be nga tanna muɲi. Amana mbayi yayi. An jarna ɲani, a toxo zarna ke, a toxo Alla da, gage zarna ke. Wa sabi'an, sabu ɲorndi be nga tanna muɲi, xamma xa daga kasare, nga na ti sase ya go kenan bogu, an ken na kasare, a ken na kasare. Sabu segundi be nga tanna muɲi, a ra wa ɲini xa da ko butten noxondi, gajangen noxo. I gonu gane gajangen noxondi, i ga hobe konno indatu. Nga hi sikkandi be konno hobe ga ke sabunu. I golla ga digan pakkon konno yakkenda kundu ho hana marambalaw. Sirenga naga, ntaran kinay de, nge haydi gamno kene ko katta suwayi keta. A ra wa ɲini an kinan xatin ke yimme. Lemine nga dinga digam, o kudo kum moxo ngari anda yemene o. E kiremme. Ya salam. A digam pakko ɲabi yakken. Yogonu yakkunta harono imme hina de digam pakko ngara kem moxo warta. Mare ɲammanke. Wa thaniyan, sabu illandi be ga ken jabunu qillatul aqli, haqilen nga ma xoro, haqilan loxaxu. Wa thalithan, hi sikkandi be ga ken sabunu, a ga na mungule xal hikkite moxo. Wa rabi'an, sabu na xatandi butti xote nga ke sabunu. Wa su'alu sabi asara, ke su tamu no ɲaru nimbai, kina Faransi yayi ka gu ɲaxara nga Afrique yere muskila be gi ka imi kammata imanti yaqqe munda. Jongaru ngedi yaqqe ke garandi ida kuta. Xiri kiten ca kaya ga siren kama nanti vraiment i yaqqe ke awa torandi mama. Ani ma ira mun wangi, ana jinde ngana, anga hohotu. Yaxari ga ngawa na kala gada wanya ni ma da. Ka ima tinta munda tang. Ima tinta munda tang. Al jawab, jabenga. Da kam paju. Angara ko mo be gilli kundu a ganani. Amma an ga na lay. Amma Alla kuma yaxare ntoɲa. An ga na lay. An ga na ile ɲaxaru nga ma ma ga na kata yaxi kanu ɲayi. An ken da maxa ɲaxe nga la tikke. Tigita ɲaxe nga. An na munda ɲaxe maxa ɲampa maxa. An na munda maxa na sabari. Yo. O xa da bundan xa maxa. Wucce nga na dalla moxo wo moxo, an na maxari mungu a ɲaxen da ŋani ke golli xoore do ke toxe be kundu a ga kamma. Amma xa ni ke tana ɲampa yaxare ke ay tampini amma ha torono. A ha roxono. Ala ke su muɲi ti Alla ay sage an ke. Alla ga na wuɲa ŋa na jagilinko ga na hollen me kinanŋa. Baxa mungu yaxare ke danke tampiyayi de. Iyo. A ga ni xire ga nta ma yimme, a ɲaxen kiɲe dingira tan. A ga ni, masha Allah, la quwwata illa billah. An na ma naxa ha. O sere maxa sere toɲa. Yaxaren xasa gabe gabe ɲa sabu wani kalle waru ɲaxu mbagal. A na xafun kamma has da xuta. A ɲaxaren xasa ma gada ke, kallelli halle. An kan bo juyere. Nga suxunu. An ce, yani, Alla ɲigo ɲaxe ɲa. An ga na yi, a ga na yi ran cire waranga, basa sire waranga. Diga ben na gire. N paaba ke na kundu, n paaba ke, aha. O ku, o na hama, o nta se no. A ke ya haje xasi su jokko yaxaru kuway. Ke wandire be ga waxa de, ke ya haxe ke su wuttu. Allahu akbar. Ke ya gana toroɲa handi kun anga xetu. A ga nan jaabi na ta di kalle ga nan jaabi. A wa ɲaana kine ke na ku saro go yimme a na ka hanga. Kono sere na maxa ɲa xoro maxa me toɲo. Xoro, xoro, xoro maxa me toɲo. Tirindi tammundi baro segundi gida ɲaxare, i me ɲa ŋengira ɲaxare ɲa ɲaxi debe ye woy. I ye kusa daga haju ken debe. I me ɲa ŋi gida ɲaxare nkine, taxura ye woy, non be taxura sobe. I yaxare ŋa taxuna kara. I ke da tu, a ke ma jowo i tunu. I daga da me ku, i ti ke yaxare ŋa, a ti yakke ɲa. Kay ma sago diga me ke. Ken kusi toro, hari ga masala ŋa keta, i maxa katu wasere katta, i mandi da manna ŋa, i ti i fate ɲa ma bugu me ni siri. I gari, i di me ɲangen tirindi. Nanti o kalli gonga. A da gare fana wutuma, i bugu ti mo ŋe da ko. I me ɲangen ti a da bogota iya. Ya ga billa din da maxa. Sere sobe he ke go min Allah ndo do ke kahuta. Sere sobe he ke. Ke wole ɲaxare, ɲaxare ke be ha maxa kundo, gida ɲaxare ke saxa tugun ne ɲaxi jempay kenne bi bane. Ado ke ɲa do ma gara gana na warjaxandi. O gida ɲaxare ke gari kenta hamanta bara daga na i ke xadiya gumbagandi. Ida horo fe na. Iyo, i ti na ke ɲa tirindi. Koy bila kurun ke karanga kundu. I maxa kura karanga, inde mun ne tawara ya ga jina sa kundo wure aljawab. O na ti jaabe ŋa, yalla gana saha nanti kundu wani, xa kalli gongol lemma ke. Sere sunda mun nan nan kalli gonge ni tolaxu. Allahu akbar kabira. Ado yakke ke saxa tugunne ga jeni. Ay bari farati ya gemba. Allahu akbar. Kaba ku gemba limine ke dangani xa kalli gonda. O gana kaba ku xa kalli gonga, o na kaba ku yaxare ke wujune ta. Ange ŋa tunandi ke go yakke jaxa tugunne ananga. Ange na du yando toxo ke maxa tolaxu ŋa haramen gillendi. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Arro ga mundu sahaba. Wa thani ŋa hilani be konno, xa yaxare ke nta haramen ŋa kalli go ke maxa de. Anta haramen maxa de. Nanti xo ado yaxare ke saxa tugunne ga jeni. Adi yakken jaxa tugunne ga jeni ma ga wari jaxandi. Kellanta yakken paramuna maxa. Gella ganani xa gana lahi yaxare ken toxa maxa su, xa gida ɲaxare ke. Sariya laxe awa toxa maxa a ken do abada yagu, kine ke do abada yagu maxa ngara kota. Yo. Xa gana ti xadi xan daga ya tan. Il faut yaxunna muguwa. Yo non gi xana yigonna burun sa gana ya. Wa thalithan, nga sikkandi be konno, nta mun daga ga ke moxo dabarni. Xa maxa yaxu ke bagandi. Xa gana ken dabari bane tan. C'est vrai que a yaqqe ma harama maxa de. Iyo, ngati xa maxa yaxu magandi, ko yaxare ke ma harama maxa. A ga ma harama maxa keta, xa maxa yaxu magandi. Sabu hillandi ngati xa maxa yaxu magandi, ke golle ɲa keta wo. Xa da yaxu magandi ba, golle ke ɲa. Yaxu maxa bogu ba, golle ɲa. Ma kundum be. Wa thalitha, sabu sikkandi be ngati xa maxa yaxu ke bagandi, xa gana ken dabari golle ke an dalla haybene. Ni ga tirindini man xa na yaxu magandi. Kalli go ke xa ma far dalla ga jara bi do ke, an na wari. Wala dalla xoy. Sabu na xa kandi be ngati xa maxa yaxu magandi, an gana hay lemmu ngina xa. Xa ga lemmu koro bantanga. Wa su'alu tasi asara, keso tamunno kabundi ɲa hayre. A ti na Afrique ŋiɲe ko ay. Kongolu walla keta, a maxa jamana ke ken toxonko. Yaxare ɲa. Europe ken be mene. Gori ɲaŋana ɲani maxa bindani a garini gori ɲa i kanti. I na xasun tugadon kine. Décembre sina ɲille ke, i da xasun tugadon kinayi, xasun tugadon kininden pakkatin kane, a ken kusa daga jaxa do xas ke daga i fetini kuwadi sina ɲille ke feti ke. Iyo, soro yigonti ke ɲa i ko a wo ke magemu, amma ga ɲa ko an ga da dema, i feti ke kamma, al jawab, na kanda jabe ŋa. Awa, yaxar ku benu ga ku ŋiɲoyi, Afrique nu do, Congo nu do, Lumenu, Keti, Kartanu, Alla ga na noye ɲa yaxare be kina da, ha? Alla na duran pasangun taxu ɲa ku ɲaxaru da, a na ganta Europe yaxaru da, ke bindani xibare. Europe an ga yaxare wala Europe nan di bindani ɲa harna ko ben cusa. Ay, kenda. Harangane golɲanga référence noxo ɲa, a ɲi meran ko belagana, an na na to way. Alla ɲaxaru nan ne ma yalli ga xoro, walla Alla ɲugu ɲimme. Xa i kun na gu Afrique ŋiɲu, fo gume ŋa na i tere be. Annabi na ni ɲa wutu a ɲaxen da, na ra ɲaxen konpen cusa, xo Afrique kunu yeren kunne ni moxo yeren kunne. Wa thaniyan, ŋa hillandi be konno, ke ta wo torono, Alla bogen kine, a ya woni xalisi, a ken golu ɲa ŋa xa sun tugana. A ga ro no kebe da yimme a na tu. Hara ga da ŋa da kina i nuweli ke kane ya keta. Ko honday, arbana ndey. Wa su'alul ishruna, ke so tampillandi mpayi. A ti wari, mbaga mungudu, mbaga simme do. Wara ke so yogo jaabi dawo, sasa ko ngilu nga wara kamma, nan xawarno, fatawa ke joppande, yaxare kebe, i go kebe ga ti, i gida ɲaxare, lemine ɲantaxu, a yirame nga xo sambu ngwada salli. O ga tana salle ke hilla, bawo, a do sobe ɲan calli. Docteur ni mutum birbe, docteur gumane. A ti nan wala ma salle ke hilla, nden day, a ga tongo no. Annabi ti Alla tenundi bakki ummatonu maxa, i ga di horose kebe, a do i ga mungu do kebe, an ga na hari, an ga na halla ga ke hay. Wa man salla biha nasiyan, mungu do xotte ke, an na no mbayita. Wa man salla biha nasiyan, wa tadhakkara ba'da salami, ay ba, a'ada fil waqti. Daga dara gumen na ke ko nan di be do sobe ga na salle ga na munguwa. A ga simme ken na ɲa simme, a ga simme ken na ɲa sala, salamu nabari. A ga salla ke tugona haqqati gani, haqqati gani dadi hillen day. Yaxare ke be daru nga tanda an calle ken na tugana a tugande danga. Yalla ga da ngara tuga, insha Allah, Allah ken na a raga nan ngani yo simme maxa. A na ɲa nganda baraje. Ke yaxare tirindi tambillandi ke a ti war jaxante ɲani, i noxo ke, i daga jare noxo be, awa. I kina ti ɲille katta village nga, docteur xoron ti maxa lati, a ti telleya. A ga dange forosé. Isa siki gillo ma honne imme. Ali muhimmu ngenda a baraki a yaxare ke jarana. I ha ba imme da tirindi. A ti nta jarana ba ti ha, nta jarana. I ha ba sigidi a di jara. Sino ku sino hilli ha i ha ba kake. I go ke ma hari pakille, hari godo bana bada ma xeda. I ga ba ko me seda, a daga tigi ya ngalin ko e godi, a da yaxi kapitali nga, a da ri village nga. I ke wata ko ni ha bangandi ma ho ko. I yalle a na ga da harulli ti nan di gini misidi ke batten har daru, a na garan kay bu hilli a denge. Habanun di koyna ndurgoto, i kuna i ti gana ille kata kay goy su, i wadu karni. I ti na kenya hidu, hay tawoni gimbane jaben dukku. Lemme gayi ma, lemme ke masaha a kajinte ɲa. A sare abada ma digamu. A na hoho ɲana du i batte ke yani, malla wa saɲa ni lemme. Al jawab, wona tanda jabe. Kella ngene hirin ko bo goli kundu a ga na i su, na simma ke ken xibaren bay sagene katta ɲimme. Jellanga sagene katta ya, manganta la sagene katta yi, ke xibaren bay to kan ɲimme a maxa de. Oranda ɲamarni ku hilli du banu be su. O kunta tu an jamunga karabe, ala maslaha nga karabe. A ɲimme nan timme, i go be gara ke su su dabaranya. Ken ballan jagana gidanan ka, nanan jaranon ka. A kitten xa xotenni, hari watten gari, a baran jarna, sino hilli, an gan jarnon kamma. Man paba gan jarana. Kesu kamma gana ɲanga kinan danna ɲille kattay, an ɲamunna yadi. An bay alkafara ɲa bagandi nan na yille kattay. Gellanga tuna diya ha sasen ke khalas. Ke wase kundu ke ta ke ɲeme. I maxa saw ke go ya lew. Ken ke khalas. A ɲeme diga men kara. Haranga ma ille kattay. Xanna na burun kun jagana ya. Wanda ken xa tirindi. Anna na burun jagana ya. Har ke ɲimme on ko ana non baya siri. A ga na i tora nga girta ya kara na buru sagande nday. A ga na i tora nga ma girta kara kuna na buru sagande wa. Kuda Allah ɲa ga na lemme ke be nga ta masaha. Allah ga na saha ɲa dana saha gilu maxa na tora Allah na ɲa jare watte na diga mundi. Fi Allah baraken da horoma. Wa sallallahu ala nabiyyillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya'tikum.